Setiap jeda internasional, salah satu yang paling ditunggu adalah outfit para pemain timnas Prancis ketika tiba di training camp. Mereka datang seolah-olah itu adalah acara fashion show. Kamavinga stylenya seperti ini. Mimin juga nggak tahu sebutannya apa. Mungkin style serba oversize kali ya. Mbappe kaos putih dengan jaket warna krem. Kunde tentu saja nggak mau ketinggalan. Di sini nggak ada Hansi Flick, jadi dia aman. Malo Gusto, William Saliba terlihat fresh dengan jaket berwarna kuning. Hugo Ekitike cukup simpel dengan kaos putih garis horizontal. Christopher Nkunku, Rabiot serba hitam. Kingsley Coman keren nih. Lucas Chevalier dan terakhir Khéphren Thuram. Kalian paling suka stylenya siapa guys? Coba komen.